Kita berdua nih. Iya. Nah, biar adil, gimana kalau kita sedikit aja? Kalau gua kalah, gua nggak jaga. Nah, kalau lu yang menang, gua nggak jaga. Gimana? Nah, yuk. Nah, gua kalah. Gua berarti nggak jaga. Ya. Kok kayak ada yang aneh ya? Dia kalah, dia nggak jaga. Gua menang, dia nggak jaga juga. Nah, belum juga gue ya. Wow. Biarin lah. Apa lu ngatain gua? Heran. Kagak, Cok. Kalau orang lain mah makan kuaci, isinya dimakan, kulitnya dibuang. Lah lu balik, Cok. Lucu banget. Kuaci-kuaci gua, mulut-mulut gua, repot amat.